Berapa PK ini? 13 HP. 13 HP GL 390. Nah, ini mesinnya pasangan yang tadi. Agar tidak melepas, kita saat melakukan penyokoran klip kita pakai lem. Menyiapkan Apa ini? Jenis apa ini? ambril Ambril. untuk melakukan penyokoran. Ini bisa dibeli di toko mana ini, Pak? Banyak tersedia di toko-toko Setempat alat mesin, di toko spare part juga ada. ada. Oke, sekarang kita buka. Yang kita pakai yang mana ini? Yang Yang agak halus atau yang kasar? Agak halus nih. Coba kita lihat. Nah, ini dia. Nih. Oke. Nah, ada yang kita pakai yang halus ini akan menghasilkan sekoran yang bagus Halus dan berkualitas. berkualitas. Oke, kita lanjut. Klip api telah selesai. Selesai, kita akan kembali klip yang satu. Klip minyak ini ukurannya besar. Agar dia melepas, kita pakai lem agar memudahkan untuk melakukan penyokoran klip ya. Nah, kita tunggu lagi kembali kering. Oke, kita akan lanjutkan yang kedua. Ini klip minyak. Kita coba skor kembali.
kita akan periksa klep minyak. Kita periksa settingnya dulu. oke apa belum. Bagian body kop, cylinder head, bagian minyak ini sudah bagus. Kita belum, kita akan ulang kembali, kita ulas kembali ya. belum Belum optimal. maksimal. Kita kembali skor lagi. Oke, kita akan periksa kembali. Ya, kita kembali setting minyak ini apakah sudah bagus. Kalau belum, kita akan lakukan kembali penyekoran. Jadi mulus. Oke, Ya, berarti sudah bagus untuk klep minyak. Bagian setting minyak. Ini lagi untuk klep minyak. Payung nah lagi. sudah oke. Nah, pakai tape. Ini apanya nih, paknya? Paknya, pak silinder. Oke, kita akan lakukan pemasangan. Oke, kita pasang kembali ke mesin. Pastikan pemasangannya pas, tidak ada yang Kendala akan pas pada kunci stop berapa ini? 14. nah. Ya, kita pasang dulu. Ya, kita kunci kembali. Ya. Pastikan nanti itu dalam keadaan rapat stoknya, jadi tidak mengalami kebocoran saat menjalankan mesin tersebut. Ya, kita kunci kembali ya, kita akan pastikan aman. Menjalankan kita Arbu PE 28 kita pasang kembali dulu. mesin racing tune up. Kita buka gasnya nih, yang dilepas nih. Nah, kita mau menjalankan Nanti oke, ini skip jauh nih. Itu apanya itu? Karet penutup. kita dengan benar. Apabila tadi pasang, kita tidak bisa menjalankan nanti. Ya,
Pastikan tali gasnya terpasang dengan aman. Ya, kita kembali masukkan ke dalam karbu. Kurang berapa karbunya nih? 28. 28 PE 28. Wah, ini mesin racing juga ini. PWK Sim Racing. Tune up karbu 28. Coba tarik dulu karburatornya. Mau atau enggak? Oke, aman sudah. Oke, kita coba. Pasang lagi 10. Nah, ini paling aman pada saat menjalankan mesin ini. Oke, pastikan penutupnya aman. Kita pasang selang karbunya kembali. Kita pas kita menjalankan, kita isi dulu dengan bensin karena mesin ini menggunakan bensin dan juga bisa juga pertalite. Ya, hampir saja. Oke, kita letak kembali, pastikan aman saat menjalankan. Oke, kita tarik.